Lo mbutho onoteksi uncedo nowasekwa ngonyaka ka-1983 obubambe inkonzo yokuthandazela uxolo kwakhumbula namalungu awo alandulelayo eli, amanye ephulukana nobomi bawo esemsebenzini. Ukanti injongo kukuba kubekho uxolo kwimibutho yonke kweli candelo. Uncedo wayewone conference apho safumanisa uba umgaqo siseko kaNcedo uphuliwe wonke. Kwatsho kwabakho amacala amabini, kwakho Region A no-Region B. Kwabakho ke ngoku i-conflict ebangela uba kubekho imiphefumlo ephumayo. Ngokungenelela kwarhulumente nokuncedisana nemibutho yoonoteksi savumelana into yoba masifomishe ikomiti ezawuxoxa uxolo phakathi kwamalungu akwaUncedo alwawodwa. Ngenxa yoba uNcedo wayeqalwe apha eBhayi ngootata abathi xa bemqala benza umthandazo, sithe ke isiseko solo xolo silenzayo masizoqalwa ngomthandazo apha eBhayi. Naso ke isizathu esibanga sibe nomthandazo apha eBhayi sizokwenza isiseko sokuqhubekeka neengxoxo zoxolo. Uncedo uyadibana uqala namhlanje ubheka phambili. Omnye wemibutho yoonoteksi iBorder Alliance nonentsebenziswano nalo mbutho kaUncedo uthi le nkonzo yomthandazo iza kuba nefuthe elihle. Oogxa bethu abakwaNcedo bebengaboni ngasonye. Now bazamile ke uthethisana nathi singenelele norhulumente wangenelela esithi makubekho uxolo kule province ngakumbi kule mbutho kaNcedo. Kodwa ayenzeka loo nto. Kodwa ke ekugqibeleni baye barealize into yokubane akho benefit kwinto yale ngxabano. Lest ba-resolve ukuthi masiye exolweni enzele into yobane sikwazi into yobane siyazi into yobane sasizokwenzana apha yibhizinesi le. Let's not to fight because yibhizinesi le. So ke ngoku namhlanje bathi ke ngoku mabenze lo mthandazo enzele into yobane olu xolo libe luxolo elaziwayo ngumntu wonke kule province. Ingabi ngathi lixolo likaNcedo basi-invayitha ke ngoku nathi. Umphathisa wesebe lezothutho nokhuseleko kwiphondo leMpuma Kapa uXolile Nqatha uqinisekisile ukuba udushe kweli candelo loshishino luza kusiphulwa nengcambu. Maninzi amaphulo esiwenzayo. Siqala ngobadibanisa kuqala. Sabasayinisa laa nto kuthiwa yi-Peace Accord. Sidibene nabo phaa eMonti. Sachaza ke indlela abantu kufuneka baziphathe ngayo nento yobana siyababophelela esasivumelwano. Baphinda banesicelo ke kuthi sithi ke ukusukela ku-2020 2022 uzothi kangoku abantu siyafa singonoteksi, akho mntu ubanjwayo. Sicela ungenelelo noba uthe uNdlunkulu makangenelele phaa phezulu. Ndathetha no-former minister, former minister uCele, ndathi ngicela bathumele igqiza. Likhona ke i-NIU ngoku ilapha eprovinsini yenza umsebenzi wayo. Loo nto leyo ithe yenza kuba kubekho uzinzo nento yobana nabantu bayazi into yobana xa umntu eziphethe kakubi uza kwenziwa ubana akwazi ubana aphendule ngaloo nto, achopha ichasi uba kwenzeke ntoni na, kube nee-consequences. Ngoba i-lack of consequences lead to more wrongdoing. So umntu ufuneka enziwe achopha ichaze ngokophula umthetho nangendlela enza ngayo. Lo mbutho Uncedo uthi le nkonzo yomthandazo iza kuqhubeka unyaka nonyaka ukudala uxolo nokulwa impalalo-gazi phakathi kwamalunga lombutho. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguNgasandile Njongi, eNangoza Jebe Gqeberha.